Hallelujah. Sa bik ah caan ṭha kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le tuchun thawngṭha chim dingmi hi Christmas arfi ti si lai i a tlangtar hi voi nga hrawng ka thleng tu tuchun ka sermon dingmi hi Christmas ceunak Christmas ceunak ka ti chel cun mifim le arfi arfi bang in ceu ti bantuk khan a tlangtar voi nga hrawng ka thleng i donghnak ka van chuahpimi cu Christmas arfi ti hi si. Kan hnung kum ah khan chim kaa timh cang natein kan hnung kum ah khan Christmas na kan dih tak i tukum ah hin hi ka van chim ṭhan lai i kan hnung kum ka chimmi cu Christmas ceunak timi le Christmas thluachuahnak timi kha an chim i kha i a pehpar kha a van si timi kha biahmaiṭhi a van chim ka duhmi kha si. Cucaah cun kum khat chung bak aa ruah ciami ca khan a ṭha ko lai. I thawngṭha ka chim poah ka chimmi poah hi a ṭha bik ah ka ruah zungzal. Ka chim liomi poah hi a ṭha bik ah khan ka ruah zungzal le cucaah cun Pathian bia kan ngai tikah na thinlung dihlak te khan caan rak pek ve law kan i pumh ko nain pumhnak kan ra tikah thawngṭha chim lio ah pumh lio i phone kan dehmi khi Bawipa caah caan kan pek tiah kan ruah men lai kan i pum poah ahcun asinatein na pum na tein na phone na deh hlasak lio ah thlacam lio ah thawngṭha chim lio kan phone kan dehmi khi Bawipa caah caan kan rak pek a si nai sai lo kanmah duhmi kan rak tuah thotho. Cucaah cun pumhnak kan phan cang hnu ahcun kan phone kha 24 hour bak in a tongh caan ahohmanh thlautu ngei lo tein tongh caan kan ngei ko caah khan pumh chung caan te hi cu kan caan kan pek ko caah khan kan phone te kha cu a herh tuk lo ahcun van chia ta hna usih law note ṭialnak phunphai nan hmang zong si le mah te dah ti lo ahcun game celhnak Facebook checknak ṭak le mi he i chatnak ṭak men ah khan cun hmang lo te chung kha hmang lo te kha pumhnak caan ahcun i zuam hna usih ti kha van in sawm kan duhmi hna si i Bible ca ka thimmi kan rel cawk ko hna lai i Matthai ngan pahnih a hme pahnihnak te kha si lai i a hme pakhat in pahranak lakkar kha kan zoh chih dingmi cu si pah lai i Matthai ngan pahnih a hme pahnih Matthai ngan pahnih a hme pahnih kan zaten Bawipa ṭihzah bun dir hna usih law hmunkhat ah kan van rel ṭi hna lai. Bulletin zong ah khan outline te kan um ko caah khan Bible ca keng lomi ca zong ah a um ko lai caah kan zaten hmunkhat ah rel hna usih. One, two, three. Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra, an ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Zaten ṭhu hna usih. Hi hika zawn te ah Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuak mi cu tiah a ti i a pakhatnak ah hika zawn ah siangpahrang Jesuh Khrih kong kha si i Jesuh Khrih cu a chuahka bak in siangpahrang a si. President vawlei uktu cu i thim a si i mipi nih thim an si i mipi nih thlak khawh ṭhan an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu nangmah nih na thim zong thim lo zongah nangmah nih vote na pek zong pek lo zongah a chuahka bak in siangpahrang a si. I Jesuh Khrih hi mi tampi nih cun khamhtu ahcun kan duh tuk, kan sualnak tlanhtu, a kan ngaithiamtu khamhtu ahcun kan duh tuk natein mi tampi nih cun siangpahrang ah kan duh lo. Bawi kan bawi si dingah kan duh lo. Siangpahrang cu zeidah a si ti si ahcun zeidah na tuah ding a si, zeitindah na nun lai ti aan chimtu nawlngeitu kha a si. Cucu bawi a sinak kha si i mi tampi cu khamhtu ahcun kan duh tuk ko nain siangpahrang si dingah khan kan duh lo. Jesuh Khrih cu khamhtu lawng a si lo, siangpahrang zong a si caah na nunnak ka nunnak a kan khamhtu lawng si loin kan nunnak kha zeitindah kan nun ding a si ti nawl a ngeitu a kan chimtu zong a sinak kha hi zawn te a chuahka in siangpahrang hrimhrim a sinak kha van chim ta ka duhmi kha a si. I Jesuh Khrih chuahnak hi Biakam Thar chungah Matthai cauk le zei chungah dah kan hmuh? Luke cauk chungah te. A dang ah khan cun a chuahnak kong kha um tuk lo. I Johan te pawl ah khan a hramthawk ah Pathian nih ti bantuk a thlam ngai cun a van chim ko natein a chuahnak kong detail tein a chimtu cu Matthai chungah le Luke chungah khan kan hmuh i Matthai chung le Luke chung i kan hmuh ning tlawmpal te zei lei kap in dah an chimnak tete kha aa dangnak te kha kan van zoh lai i Matthai chungah kan hmuhmi cu sorry Luke chungah kan hmuhmi cu a tam u a hmanthlak cu tukhal hna hmanthlak tukhal hna kong saram hna kong cawraw einak kuang. sifak ti bantuk i kha a chim i phundang chim si ahcun tanglei vawlei lei kap Jesuh Khrih teidornak in a ratnak lei kap kha a chim. Sifaknak, teidornak innak lei kap kha a chim i Matthai chungah kan hmuhmi cu mifim hna kong kan hmuh. Arfi kong arfi kong kan hmuh siangpahrang tlangbawi ti bantuk sui zihmui a sungmi pawl kha kan hmuh i cu nih a langhtermi cu Jesuh Khrih cu bawi a si siangpahrang uktu khuaruahhar a sinak lei kap kha van lei kap kha a chimhnak kha Matthai chungah khan kan hmuh khawhmi kha si i tukhal hna zong an ra mifim hna zong an ra i Jesuh hmai ah cun an kun ahohmanh Jesuh hmai ah a bawi deuh hlei le santlai lo an hlei lo mi zei paoh kha Jesuh hmai ah cun an mifim zong an kun i siangpahrang zong an kun i tukhal zong an kun. Cucaah cun nangmah le keimah zong atu lio caan hi Bawipa Jesuh sinah kal caan i a hmai ah kun kunnak caan ṭha kan ngeih lio caan te a si. Atu na kun lo zongah hmailei ah cun Baibal ca nih mi vialte hi Jesuh hmai ah an kun lai i Jesuh cu bawi bik a si lai tiah an ti i na duh zong duh lo zongah kan kun te thotho lai. Cucaah cun atu lio te i kun cia hi ṭha. Atu lio te kan a hmai ah kan kun a si ahcun khamhnak kan pek lai. Amen. Sihmanhsehlaw an hmu tikah cun Pathian a sinak khi hei langhternak khi si i khi khi tik kunnak cu khamhnak ca si lo. Mi vialte nih Jesuh cu bawi a si lai tiah an ti caan kha phan lai i a zumtu he zum lotu he Jesuh cu bawi a sinak kha phuan a si te lai. Sihmanhsehlaw khi tikah cun khamhnak pe ti lai lo. Atu lio te i a hmai kan kun si ahcun khamhnak a kan pek i luatnak a kan peknak kha a si. Cucaah cun a hmai ah khan kun ko hna usih. Matthai chungah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Matthai hi miphun dangmi mifim pathum hna kha pathum cu an si lo. Aw, pathum ti kha aa te chiami si lo mu. Laksawng phun thum an si ca khan pathum an si lai tiah ruah a si i pakua pahra zong si na theih lo kha si. I mifim hna miphun dang an si. Nichuah lei in a rami an si i Khrih sinah an ratnak in aa thawk i miphun dang sin kal i thawngṭha chimnak in a dong. Matthai cauk hi mu. A hramthawk ah khan mifim pathum hna ramdang mi kha Jesuh Khrih sinah an ra i Matthai a ngan 28 a hme 19nak ah khan va kal u law miphun zakip sinah ka thawngṭha va chim u tiah a donghnak kha kan hmuh. Miphun dang Jesuh sinah an rat i khuazakip i va kal i thawngṭha chim ding ah khan fialnak an i dong. Cucaah cun zumtu vialte hna zong Jesuh Khrih sin rat kha a pakhatnak ah kan rian si i Jesuh Khrih sin kan phan khawh hnu in zeidah kan rian si? Kal i midang sinah, miphun dang sinah, zumlotu hna sinah Khrih tehte ṭha arfi bantuk in ceu dingmi kha kan si. Amen. Cucaah cun kannih cio zong Christmas arfi timi in khan thawngṭha kan i ruah hna lai. A pakhatnak ah arfi kong kan zoh hlan ah arfi zohthiammi hna an nunnak kong in kan van i ruah hna lai i arfi zohthiammi hna nunnak kong ah tampi kan hmuh i a pakhatnak ah mifim nih an nun hi mifim hna nun in kan hmuhmi cu zeidah a si ti cun a pakhatnak ah Jesuh an kawl. Matthai ngan pahnih a hme pakuanak ah khan cun nichuah lei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmai ah kal i ngakchia umnak cung ah cun a dir tiah a ti. I mifim hi mifim hna nih hin arfi hi veizah dah an hmuh hnga ti kha question ah van hal hna usih law van ruah usih law Bible zoh tikah voi hnih lawng hmuh hna seh law dawh nichuah lei an umnak ah hmuh hna seh law cu an hmuh tikah Judah ram ah siangpahrang a chuak lai timi hngalhnak kha Bible ca chung Genesis te pawl Daniel chung te pawl ah khan zeitindah hi hi an hngalh tinak kong cu kan chim lai lo i a chuak lai ti kha arfi kha san hmelchunhnak kha an hmuh tikah Judah ram Bethlehem oh sorry Jerusalem ah khan Judah ram ah khan zumhnak in kar hlang hna sehlaw a lawhmi kha si. Khi nichuah lei sehlaw micheu tampi cun India India ram in an si lai tiah zumhnak ngei. Pakistan lei zong an si lai tiah zumh ruahnak um i zeisim hmanh ah a hlat a naih bik ah hin meng zariat hika in Dalat Pakistan lei a si ahcun Babylon lei a si ahcun hika in Dalat tiang hrawng kha si i a lam hlat taktak mi kha si. Kha kha khual an tlawnnak ah arfi kha zoh cham peng an kal ah khan ka zum lo. I Bible ca zoh tik zong ah khan arfi kha an hmai ah kal peng dawh kha si lo. Arfi ceu an hmuh Jesuh Khrih a chuah lai ti hmelchunhnak sign an hmuh tikah Judah ram siangpahrang a si lai ti kha an zumh an hngalhnak kha si. Cu tikah zumhnak in an kal kar an hlannak kha kan hmuh i cu ahcun zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih kha an kawl. Jesuh Khrih kha an kawl. Jesuh Khrih kha an kawl i mifim hna nih kha an hmuhmi arfi kha Jesuh Khrih a chuah lai ti hmelchunhnak an kal tikah khan tampi mi tampi bia an halnak hna kha a um. I hika zongah khan mipi hna nih kha mifim hna nih khan siangpahrang mipi hna bia an hal hna i mizapi kha tlangbawi hna zong kha bia an hal hna. A donghnak ahcun siangpahrang sin tiang ah khan bia an van hal. Judah ram siangpahrang cu khoika ah dah a chuak lai tiah bia an va hal. I Jesuh Khrih an kawlnak kha ka chim duhmi kha si. A pakhatnak ah mifim hna nun in kan hmuh ṭhanmi cu mifim hna nun in a lang ṭhanmi cu Jesuh an kawl, a pahnihnak ah bia an hal. I kannih cio zong bia hal hi a biapi ngaingaimi si. Kan theih lomi, kan hngalh lomi a um si ahcun bia hal ding kha si. Caan tampi ahcun bia kan hal tikah na theih lomi, ka theih lomi bia kan hal tikah a hrutmi kan lo men lai. Asinain kan theih lo bu kan theih lomi kha hal loin kan um tikah khan mihrut tu kan rak si deuh. Na fiang lomi na theih lomi kha midang na hal hna tikah kan hal hna tikah cu hmanh theih lo cu a hrut ning cu tiah mi nang kan ruah men lai. Asinain na theih ṭung lo ka theih ṭung lo bu i a theih um te kan ummi kha mihrut cu a rak si deuh. Cucaah cun a hrutmi lawh man kan duh deuh a hrutmi si dah. Cucaah cun kan fiang lomi kan theih lomi kha midang hal kha i nautat hlah usih. Kan hngalh lomi, kan thiam lo, kan theih lomi kha a hngalmi an um si ahcun kha hal ko hna usih. Pathian bia zongah si, zei bantuk si poah cawnnak zongah si, siamah te nih caang kan chimh i kan thiam kan hngalh lomi a thiam bantuk te um kha ca tei lonak si. Kan thiam lomi, kan hngalh lomi sin ask a question, bia kha hal ko hna usih. A hruhmi lawhnak mihrutmi sinak cun a hrutmi chikkhat te van lawh kha a ṭha deuh ko. Cucaah cun mifim hna nun kan hmuhmi cu bia tampi bia an halnak kha kan hmuh i kannih cio zong bia hal hna usih. Question kha midang hal kha i nautat hna hlah usih. Midang kha ruahnak zeitindah si ti kha a hngalmi, a theimi kha hal kha i nautat hna hlah usih ti kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi kha si. Peter kuakhat a ngan panga a hme pakua in pahranak ah zumhnak in hi mifim hna nih kar an hlannak ah an nunnak ah harnak tampi an ton lainak cu fiang tein hmuh khawhmi kha a si. Peter kuatkhat a ngan panga a hme pakua in pahranak ah kan hmuh khawhmi cu nan zumhnak ah khan fek tein um u law amah hika amah timi kha a cung deuh kan zoh cun khuachia kha si, Satan kha si. Amah cu rak do u, zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumhnak lei in nan unau a simi hna kha cu bantuk temnak cu an ing ve ti kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal nan in hnu ahcun velngeihnak in a khatmi Pathian, Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin zungzal a hmunmi a sunparnak i hrawmh dingin aan kotu hna nih cun tlinnak aan pek hna lai i fehnak le thazaang le a fekmi hram bunhnak aan pek hna lai tiah a ti. I mifim pathum hna nih zumhnak in kar an hlannak ah harnak tampi an tong lai. Khoika ah set a chuah tiah thei loin mi kip kha an hal hna i har an nunnak ah khan harnak tampi an tong. Sihmanhsehlaw lungdong lo tein Jesuh sin an phan hlan lo kha kir an i tim lo. Cu tikah arfi kha a ceu ṭhan. Kannih cio zong zumhnak in Khrihfa nun kan nunnak ah harnak tampi kan buai caan, kan hngalh lo caan, kan lungre a thei caan tampi um lai. Sihmanhsehlaw kha tikah khan na lungdong hlah. Ka lungdong hlah seh, kan lungdong hlah seh. Siang na kaimi hna zong kan siang kainak ah challenge tampi, harnak tampi kan tong lai. Kha tikah khan hi mifim hna bantuk tein zei bantuk in an lamtluan har ko hmanh seh lungdong lo tein an kal i mi kha an hal hna. Kha tikah khan an lung a dong lo kha lungdonghnak lungthin kha an ngei lo tikah arfi cu a ceu ṭhan i cu arfi nih cun Jerusalem in Bethlehem ah a hruai ṭhannak hna kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun kan lungdong hrimhrim hlah seh. Lungdong lo tein i zuam chin hna usih. Lungdong lo tein thlacam ko hna usih. Lungdong lo tein Bawipa lei ah khan kal hlan chin ko hna usih ti kha van chim ka duhmi kha si. Mifim hna nih cun Jesuh Khrih kha an kawl i an hmuh. Matthai ngan pasarih hme pasarihnak ahcun kawl ulaw nan hmuh lai ti si. A kawlmi nih cun nan hmuh hrimhrim lai. Jesuh Khrih nan kawl kan kawl si ahcun kan hmuh hrimhrim lai. Nan hmuh hrimhrim lai. Kan lungtak tein kan kawl si ahcun. Hika Jesuh Khrih kong Bethlehem ah a chuah lai tinak a theitu cu tlangbawi hna nih khan an theih tuk. Bethlehem ah a chuak lai ti kha mifim hna kha an chimh ko hna. Jesuh kong theihnak nih an theih natein Jesuh an hmu lo. Kannih zong Pathian bia kan thei tuk men ko lai, kan rak i pum men ko lai, Bible ca kan rel men ko lai natein kan theihnak lawng in Jesuh kan hmu lai lo. Kan kawl lawnglawng ah, kan thinlung dihlak in kan kawl lawnglawng ah Jesuh kan hmuh lai. Cucaah cun hi mifim hna nih cun Jesuh Khrih an kawl bantukin nangmah le keimah zong Jesuh Khrih kha kawl hna usih. Thlacamnak in, Bible carelnak in, thangṭhatnak in, pumhkhawmhnak in Bawipa Jesuh Khrih kawl hna usih. Cu tikah a kawlmi nih cun kawl nam hmuh lai ti kha Jesuh biakam, Bawipa biakam a si. Cucaah cun kawl cio hna usih ti kha van sawm ka duhmi hna a si. Cun mifim mi hna nunnak in kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun arfi an zulh. Hi Matthai ngan pahnih a hme pakuanak kha kan van rel ṭhan lai i nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmai ah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir tiah a ti. So hika hika ah hin nichuahlei an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan a ti. Nichuahlei ah khan voikhat a lang i an van ra ṭhan i Jerusalem phan hnu khan a lang ṭhan i tiah a ti. Cucaah cun hika hin arfi voihnih hrawng lawng chuak sehlaw a lawh a lawh tinak kha ka chimnak a si. Khi nichuahlei in Jerusalem tiang kha arfi ceu peng kha arfi peng kha a ceu ah a ceumi kha si dawh a si lo. I Jesuh a chuah lai timi san hmelchunhnak arfi kan hmuh tikah Jerusalem kha an rak fuhnak kha a si. Cu tikah kar an hlan i hika zawn te ah ka chim duhmi cu arfi zulh Jerusalem tiang kha cu san an hmuhmi zumhnak in khan kar an rak hlang i Jerusalem in khan Bethlehem tiang tu cu arfi kha an hmai a ceu i cu arfi cu an hmai ah kal tiah a ti. Le arfi ceu kha an zulh. Arfi nih a langhtermi zeidah a si ti si ahcun zan kha a si. Arfi cu chun ah a ceu kho a ceu lo cu mu. Arfi hmuh khawh caan cu zan lawng kha si. Zan nih a langhtermi cu zeidah a si cun muihnak kha a si. Caan tampi ahcun zumhnak kar kan hlannak ah hin Pathian lamhruainak ah hin muihnak chungah kan zulh caan a hau. Hika zawn te ah ṭial ka van ṭial i a caan ahcun muihnak chungin Pathian nih a kan hruai tawn. Cucaah a caan ahcun muihnak lakah Pathian hnu kan zulh a herh. Pathian nih muihnak chungin a kan hruai. Cucaah cun muihnak lakah khan kan zulh a hau. Mifim pathum hna nih cun kha Pathian nih a hruainak hna arfi kha an zulh. Kannih cio zong zumhnak in Pathian hnu kan zulhnak ah caan tampi ahcun chun lawngte a si men lai lo. Niceu lawngte, lawmhnak lawngte a si men lai lo. Zan caan muihnak caan kha um men lai. Pastor ṭuan hna zong hi a caan ahcun a nuam tuk cu. Rawl a thaw bik hmasa ah nan kan pek, ṭhutden ṭha ṭhat ah nan kan ṭhuter a nuam tuk. Asinatein a ca kha bantuk lawngte kha si ve fawn lo. Caan ahcun muihnak lakah harnak soiselnak zong tampi um kho men si. Kanmah cio nanmah cio zong nan Pathian rian kan ṭuannak ah Khrihfa upa sinak zong a nuamhnak caan, a sunparnak kan i hrawmnak caan kha a um men lai Pathian rian kan ṭuannak ah. Asinain kha lawng kha si lo i a caan ahcun muihnak chung zongah soiselnak lak zongah worship kan tumnak ah nan thiam tuk an kan ti caan, a caan ahcun eh an kan thah deng caan, an kan soisel caan a um men lai. Cucaah cun mifim hna Pathian lamhruainak hi a caan ahcun muihnak lak zongah khan kan hruai kan zulh a hau. Kan nunnak ah Pathian kan zul ko rua kan ti natein harsatnak, zatlaknak, sunghnak, accidentnak zong kan tong men lai. Kha lio caan zongah khan Bawipa hnuchit i kirtak si loin muihnak chung zongah khan Bawipa kha kan zulh dingmi kha si, amah lamhruainak kha. Zeicah cun muihnak zongah khan amah Pathian cu ceunak a si. Amen. Kan zulh si ahcun muihnak zongah khan Pathian cu ceunak a si tiah a ti. Cucaah cun harsatnak, ngaihchiatnak kan tong, sungzatlaknak kan tong lak zongah khan Bawipa kha an hnu zul zungzal ko hna usih ti kha van chim le van in sawm kan duhmi hna kha a si. Cun mifim hna nun kan hmuh ṭhanmi cu mifim hna cu hmunkhat ah an kal. Mifim hna cu hmunkhat ah an kal. Cucu zeitindah ka van chuahpi khawh ti si ahcun hika ah khan Jesuh Khrih a chuahnak kong kha kan zoh tik cun arfi ceu kan hmuh an ti, kan ra ah an ti, an hmuh ṭhan a ti, an hmai ah an i lawm, an lut, an khuk an i bil, an biak ti khan an ti le kan ti lawngte kha si. Cu nih langhtermi cu hmunkhat ah an um, hmunkhat ah an kalṭi tinak kha a lang kha mifim hna kha. Kan ra, kan biak, an hmuh, an hmai ah a kal, an i lawm, an lut, an khuk an i bil i an biak. Hmunkhat ah an kalnak kha si. Zumhnak in kar kan hlannak zong kanmah te lawng kal awk ṭha lo. Mah te lawng in Khrih hnu zulh awk ṭha lo. Cucaah cun zumhnak in zumtu kan sinak ah i pawlkomh a hau, Khrihfabu ah i pehtlaih a hau, pakhat le pakhat connection i pehtlaihnak kha kan ngeih a hau. Cucaah cun mifim nih an timi cu rang tein kal na duh ahcun nangmah lawng kal an ti. Asinain lamhlatpi caan saupi kal na duh si ahcun hawi he kal tiah an ti. Cucaah cun Khrihfa hi mah lawng tein kal dingmi kan si lo. Zumhnak in kan unau kan u kan nau hna hi hmunkhat te ah kal hlang ṭi dingmi kan si. Nangmah lawng te na kal cu chikkhat te na ṭhawng men ko lai natein harnak an van ton tikah thazaang pektu, thlacampitu kan ngeih lo si ahcun kan ṭhawng caan sau kan kal kho lai lo. Cucaah cun hmunkhat te ah zumtu cu a kal ṭi dingmi kan si. Mifim hna zong hmunkhat te an kalnak kha kan hmuh khawh. Cucaah cun kannih cio zong Khrih nih a kan tinhpiakmi kawltung kan phak khawh nakhnga ding caah cun mah te lawng si loin hmunkhat te ah zumtu hawi hna he i pawlkomhnak in kalṭi hna u sih ti kha hi zawn ah khan van in sawm kan duhmi hna kha a si. Cun ahodah na arfi a si ti kha kan van i ruah ṭhan lai i ahodah na arfi a si? Mifim hna ca lawngah arfi hi Bawipa nih a pek hna lo. Nangmah le keimah zong Bawipa nih arfi a kan pek cio. Mifim hna arfi cu mifim hna Bawipa Jesuh Khrih sinah a hruaitu kha a si i cu ve bantuk nangmah le keimah zong hi hmun a kan phanpitu Bawipa sin a kan phanpitu dingah kan phan khawhnak hnga ding caan Bawipa nih arfi a kan pekmi a um cio. Cucu Daniel a ngan 12 a hme pathumnak ah khan hruaitu fim hna cu van i arfi ceu bantuk in an ceu lai i lam ding ah mizapi a hruaitu hna cu zungzal in zungzal tiang arfi bang in an ceu lai tiah a ti. I Bible nih arfi timi hi khi arfi hi arfi theng hi a si lem lo. Caan cun Pathian a rian ṭuantu mi hna zumtu hna kha a minung hna kha arfi tiah a ti tawn hna. Cucaah cun kannih cio zong Pathian sin kan phan khawhnak hnga ding caah Pathian nih arfi kan pek cio. Micheu caah cun Sia Vanram Uk zong si men lai, micheu caah cun Sia Lian zong, Sia Sailo zong, Mengku zong anmah um hna hlah sehlaw hi dirhmun i a dir lo dingmi micheu caah cun na arfi ka arfi kha pastor zong si men lai, Sunday school sia siamah zong si men lai, micheu caah cun na hawikomh, na nu na le pa, na nu le na pa zong an si men lai. Bawipa nih a sin kan phang khawh nakhnga ding caah arfi a kan pek cio. I arfi hi mifim pathum hna ca lawngah khan nichuah khan a ceu ah ka zum lo. Mi tampi nih kha arfi kha an hmuh ko lai. Asinain mi tampi nih kha kha zei ah an rel lo i sihmanhsehlaw fimi cun arfi an hmuhmi kha an zulh. Cucaah cun nangmah le keimah zong Bawipa nih arfi a kan pek cio i cu arfi cu a kan cawnpiaktu, thawngṭha bia a kan phurtu, a kan chimtu kha an si i anmah thawng in ti ko usih Jesuh Khrih thawng in sinatin anmah kha Bawipa nih arfi bantuk in an hmang hna i Bawipa lei ah kar a kan hlangpitu kha an si. Cucaah cun kannih cio zong arfi kan ngeihmi hna kha philh hna hlah usih. Arfi ceu Bawipa nih kan ca arfi ceu bantuk in a hmangmi hna kha philh hna hlah usih ti kha van chim ka duh i a pathumnak ah arfi bang in ceu. Cucaah cun arfi bantuk in kan ceu dingmi kha a si. Philippian an pahnih a hme hlei nganak ah hrokhrawlnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u. Nunnak bia aan pek hnanak ah hin an lakah arfi bangin ceu u tiah a ti. Cucaah cun arfi bantuk in kan ceu a hau. Arfi bang kan ceu khawhnak ding ah cun zei ah dah kan i piah a hau si ahcun deirel arfi ah kan i piah a hau. Deirel arfi ah kan i pi hau. Arfi bang kan ceu khawhnak ding ah cun deirel arfi ah kan i pi hau. Biathlam chungah khan kan van zoh lai i deirel arfi cu ahodah a si ti si ahcun Biathlam chungah Biathlam ngan panh 22 a hme 16nak ah keimah Jesuh nih Khrihfabu chung i a ummi nannih sinah hin nannih sinah hi bia cu thanh awkah ka vancungmi kha ka run thlah. Kei cu David tefa ka si, kei cu deirel arfi ceu cu ka si tiah a ti. Deirel arfi cu hodah a si? Jesuh Khrih kha a si. Cucaah cun arfi bantuk in kan ceu khawh nakhnga ding caah deirel arfi ah khan kan i pe a hau. Ni arfi khi thlapa lawng kha ka rak ruah nain arfi zong khi nika ah khin a ceunak a lakmi si. Arfi a ceunak khi amah ah khin si lo nika nih a van ceunak thawng khan arfi khi a ceumi khi si ti si. Cucaah cun nangmah ni arfi a ceu khawhnak cu nika he aa pehtlaihnak thawng lawng in a si. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong arfi bantuk kan ceu khawhnak hnga ding caah cun Jesuh Khrih deirel arfi ah kan i pehtlaih lawngah kan ceu khawh lai. Cucaah cun arfi bangin kan ceu khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih ah khan i pehtlaih hna u sih. Nu le pa hna, nan fale caah arfi bantuk in ceu ding nan si. Nan fale caah arfi bantuk in ceu ding nan si, kan si. Mei ceu lo, mei ceu um lo ahcun zeitindah muihnak lakah cun an kan zul khawh lai, an zul khawh hna lai. Ceunak a um lawnglawng ah nan fale nih khan kha ceunak chungah khan an in zulh khawh hna lai. Muihnak lakah cun hruai hna law muihnak lakah cun an tlau dih ko lai. Cucaah cun nu le pa vialte hna arfi bantukin ceu i fale caah arfi bantukin ceu dingmi kan si. Arfi bantuk kan ceu lo a si ahcun muihnak lakah kan hruai hna lai caah muihnak lakah cun an tlau kan tlau dih ko lai. Cucaah cun nu le pa hna fale caah arfi bantuk in ceu dingmi kha kan si. Zumtu cu Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin arfi bantuk in ceu dingmi kan si i Khrihfa zumtu kan si hi zeitindah an kan theih? Khrihfa na si hi zeitindah an kan theih? Khrihfa na si hi piangthar na si hi mi nih zeitindah an theih? Khrihfa ka si tiah kan i ti men kan i tinak in an kan theih men lai. Bu angki Lai Christian Church bu angki kan einak ruang eh ani Khrihfa si tiang kan theih men lai. Or asiloah amah pa zoh tikah na nun zoh tikah na biachim ning zoh tikah ah hi hi cu Khrihfa bak si lai tiah mi nih an kan ti kho maw? Khrihfa ka si ti kan i chim len zongah micheu nih na si bal lai lo hi bantuk Khrihfa nih hi bantuk tuah cu tiah khin Khrihfa ka si ti i chim len zong i lunghrin dingmi khi kan tam tuk ṭheo cu mu. Kan nun in khan Khrihfa Khrih zultu kan si kha langhter dingmi ka si. Jesuh nih a zultu hna timi hna cu pakhat le pakhat nan i dawtnak thawngin ka zultu nan si kha mi nan hngalh lai tiah a ti. Khrihfa hi kaa in i chim dingmi khi a si tuk lem lo. Khrihfa ka si tiah kaa in va chim lengmang dingmi khi a si lem lo. Khrihfa kan si kha kan nun in chim dingmi tu a si. Khrihfa kan si kha kan ziaza tu in a langh dingmi tu kha Jesuh Khrih nih a zultu hna kha a cawnpiakmi hna si. Khrihfa ka si tiah va chim len u tiah a ti hna lo. Nan nun zia in dawtnak ka zultu nan sinak kha langhter u law cuticun Khrihfa nan si, ka zultu nan si kha midang nih an hngalh hna lai i cuticun keimah sin zongah mi tampi kha an ra lai tiah a ti. Cucaah cun zeitindah Khrihfa na si, Khrihfa ka si kha an hngalh. Nai mino retreat kan kal ah khan Gate ah gas station ah datsi kan thun i bu motor kan i mongh caah khan minak nu a ra, a mitthli he thlacam a kan cah. A fapa caah khan thlacam a kan cah. Lawmhnak bia kan chimpiak pah. Zeitindah Khrihfa kan si kha kan theih cun bu motor kan Lai Christian Church timi Bible sang tar kan hmuh caah khan Khrihfa nan si lai caah ka ra tiah a ti. Cucaah cun thlacam a kan cah i a fapa John a si. Amah zong amah pa ca zong ah cun thla kan cam. I Khrihfa kan si kha kan bu motor kan i chit caan lawng ah theih ding si lo. Khrihfa kan si kha Lai Khrihfa angki bu nih chuahmi mino nih chuahmi kan i hruk caan lawng ah Khrihfa ka si ti va chim caan lawng ah theih ding si loin kan nun zia in mi nih an kan hmuhnak ah kan biachim holh rel ah aw Khrihfa a si ko zumtu a si lai ti kha arfi bantuk in kan ceu nak thawng in kan theih lai i cuticun Bawipa sunparnak kha a langhter lai. Cucaah cun a donghnak ah kannih cio zong arfi bantuk in ceu ding kha Bawipa nih a kan fialmi si. Christmas arfi kan ruah tik poah ah hin Jesuh Khrih kha ruat hna u sih law Jesuh Khrih a ceu bantukin kannih zong kan siangkainak ah, kan rianṭuannak ah, kan tlonglennak kip ah khan arfi bantukin a ceu dingmi kan si. Nu le pa hna, fale sinah arfi bantukin a ceu dingmi kan si. Arfi bantukin kan ceu lo a si ahcun muihnak lakah kan fale kha kan thlau dih hna lai caah kannih cio kan dihlak tein arfi bantukin ceu hna u si ti kha tuzing ah thawngṭha kan i ruahmi si law kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh.